Da bawb. Rwan te, y fi sydd yn cael y fraint o ddeud stori bach yn yr ysgol Sul y bore yma wrth y plant sydd yn gwrando. Oherwydd bod y stori yma bore yma yn mynd i sôn am ryw hen ddyn blin, a falle bod na'n meddwl bod fi'n hen ddyn blin. Ond mi gafodd o'i newid yn sydyn iawn ar ryw ddiwrnod arbennig wrth iddo fo fynd i le o'r enw Damascus. Rwan te gawn ni weld pwy sydd yma bore yma yn gwylio. A mae bobl yn dechrau dod i mewn o'r wyddgrig. Mae Dil hefo ni yn gwylio ac mae teulu bach o Sian y Bethan lawr y ffordd oddi wrthon ni yn gwylio hefyd. Ac mae Michael Walter yn gwylio yn Awstralia bell. Faint o gloch ydy hi yn Awstralia? Mike, mae tua 7 o gloch y nos. Mae'n debyg. A ti dipyn bach o oriau eto cyn mynd i'n amser gwely. Ond yn siŵr bod hi'n reit braf yno. Ante. A Wendy yn gwylio a Dil yn dweud bore da. A mae Mike yn cadarnhau bod hi'n 7 o gloch y nos. Rwan te, wythnos dwytha, ni roedd Nan yn rhannu stori am Philip, y disgybl Philip, yn dod ar draws y dyn yna oedd ar ei ffordd yn ôl adre i Ethiopia. Ond mae o'n cael mynd yn ôl adre yn wahanol yn wahanol berson i'r hyn gyrhaeddodd o Jerusalem. Ac o'n mynd yn ôl adre hefo Iesu Grist yn ei galon. Ar wsos yma, da ni'n cael gweld hanes person arall oedd yn ddyn blin iawn ac oedd yn casau y bobl oedd yn dilyn Iesu Grist. Ac mae o yn cael ei newid mor llwyr nes i fod o yn dod yn un o bobl, yn un o ffrindiau Iesu Grist, ac mae hynny'n newid rhyfeddol. Dwi os oes gennych chi emojis ag ati hefyd, mae non ar plant wedi ymuno. Dwi am i chi wneud wyneb blin, neu cogio bach adre, wneud wyneb blin, medra i wneud wyneb blin iawn os dwi eisiau. Dych chi eisiau gweld yng ngwyneb blin i... Reit, dyma ni'n mynd rwan. Sa chi'n dychryn, peidiwch â dychryn. Dwi ddim mor flin a hynna fel arfer. Ond mae'n wyneb blin ni yn gallu newid, da ni hefyd yn gallu gwneud wyneb hapus. A Dil yn rhoi emoji o wyneb blin coch i fyny. Maen nhw'n dod yn gyflym rwan, y wynebau blin. Mae'r wyneb blin yn gallu newid yn wyneb hapus. Ond be di'r wyneb mwyaf hapus da chi'n gallu i wneud? Dwch ni gael gweld y wen mwyaf llydan da chi'n gallu i roi i ni. Da chi'n cael gweld y nanedd i hefyd. Ac dewch ni gael ymarfer felly y wyneb blin yn mynd yn wyneb efo gwen llydan arni hi. Yn sydyn, mae wyneb blin yn mynd yn wyneb efo wen llydan arni hi. A dyn ni am gael stori y bore yma. Dyn ni am wylio'r fideo a dwi am ddarllen y stori yn Gymraeg dros y fideo. Stori dyn o'r enw Saul. Saul oedd ei enw fo ar y cochwyn ac mae o'n newid mor llwyr nes i fod o'n cael ei enwi wedyn yn newid un llythyren, dim ond un llythyren yn ei enw, i fod yn Paul. So mae'n newid yr S o Saul i fod yn P am Paul wedyn. Ac mae'n siŵr gallwch chi feddwl, fel sydd yn y pecyn gwaith ardderchog sydd wedi baratoi ar yn cyfer ni wythnos yma, pa fath o enwau gallwch chi fod yn ei wneud allan o'ch enw chi.
Wendy, feddwl pa fath o enw mae hi'n gallu gwneud, tasai mond yn newid un llythyren yn ei henw. Neu adael i hi feddwl am hwnna, a Dil, a Elan, a rhai ohonoch chi sydd yn gwylio. Hefyd, taswn i newid yr enw y llythyren Hy yn yn enw fi i P, yna mi faswn i'n mynd yn piw. Piw. Ac mae hynny wedi digwydd lawer gwaith mewn surnames pobl. Nefo mae Wendy yn dweud mai y bysa hi'n newid i W i fod yn B, ac y bysa'r Wendy yn mynd yn bendi. Oce. Iawn. Rwan te, newn ni glywed hanes y dyn Saul ar ei newid i enw wedyn i fod yn Paul. A dwi'n mynd i droi y sgrin ac yn mynd i weld os wneith y fideo chwarae yn y sgrin fawr. A dwi'n mynd i ddarllen y stori yma i chi wrth i ni fynd. A sylwch ar y newid mawr sydd yn digwydd. Dych chi'n ymweld i mwy na neb arall yn y sgrin yma. Beryg iawn. Reit, da ni'n cael hanes gwyrth gras, hanes Paul. Dyma Saul. Saul yn Pharisead oedd yn casau dilynwyr Iesu. Gymaint nes y byddai'n mynd ar eu holen nhw i ddod â nhw i'r llys yn Jerusalem, a byddai hyd yn oed yn ceisio eu lladd. Ac roedd Saul yn dal i fynd o gwmpas yn bygwth lladd dilynwyr yr arglwydd Iesu. A roedd wedi mynd at yr archoffeiriad i ofyn am lythyrau i synagogau Damascus yn rhoi'r hawl iddo arestio unrhyw un oedd yn dilyn y ffordd Iesu Grist. Roedd ganddo awdurdod i gadw dynion y merched yn y ddalfa a mynd â nhw'n gaeth i Jerusalem mewn cadwynau. Ac un tro, ar y ffordd, roedd o'n agos at Damascus pan fflachiodd golau disglair o'r nefoedd o'i gwmpas. Syrthiodd ar lawr a chlywed llais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam yr wyt yn fy erlid di? Pwy wyt ti, syr? Gofynnodd Saul. Iesu ydw i, atebodd, yr unrhyw ti yn ei erlid. Nawr, cod ar dy draed, a dos i mewn i'r ddinas, cyd i wybod yno beth mae'n rhaid i ti ei wneud. Cododd Saul ar ei draed, ond pan agorodd ei lygaid, doedd o ddim yn gallu gweld, felly dyma nhw'n gafel ynddo fo mynd â fo a'i arwain o mewn i dre Damascus. Ac ar ôl 3 diwrnod, daeth dyn yr enw Ananias at Saul, roddodd ei ddilo ar Saul, a chafodd ei olwg yn ôl. Daeth Saul yn un o ddilynwyr Iesu'n syth bin, a dechreuodd ddeud wrth bobl mae Iesu ydi mab Duw, a dysgodd nhw am ras a chariad Duw, ac roedd pawb a'i clywodd wedi rhyfeddu. Dechreuodd ddefnyddio enw newydd, Paul, wrth iddo bregethu, nid yn unig i'r Iddewon, ond i bawb. A hynny gweithaf llawer o anawsterau fel bod yn y carchar, cael ei long ddryllio a llwyddo sawl tro yn rhyfeddol i osgoi cael ei ladd. Daliodd Paul ati bregethu am Iesu, dywedodd Paul y byddai'n gwneud popeth yn bosib mwyn achub pobl a'i helpu nhw i adnabod Duw. A dyna'n union wnaeth o mwyn cyrraedd at bobl fyddai ddim yn cael eu cyrraedd fel arall. A daeth llawer i adnabod Iesu oherwydd beth ddywedodd Paul. Dysgodd Paul lawer yn ystod ei oes drwy lythyrau, a mae llawer mwy wedi dod i ddysgu mwy am Iesu drwy lythyrau Paul a gellir ei darllen hyd heddiw. A dyna ni hanes Paul yn y fan yna, a'i lythyrau hefyd a'r newid rhyfeddol yna oedd yn digwydd iddo fo. Ond dyn ni'n cofio sut fath o ddyn oedd Paul ar y dechrau, a doeddech chi ddim yn gwybod bod o'n ddyn mor gas a hynny nag ydych.
oedd o yn casau pobl Iesu Grist ac oedd o hyd yn oed isio i lladd nhw. A dyn ni yn meddwl am rai pobl heddiw hyd yn oed sydd yn casau bobl sydd yn dilyn Iesu Grist ac sydd yn dymuno drwg iddyn nhw. Ond mae Iesu Grist yn gallu newid pobl. Ac felly mae yna gwestiynau i'w holi ac i'w trafod yn yr pecyn stori yna. A pam bod ni'n meddwl bod Saul wedi newid cymaint ar ôl cyfarfod hefo Iesu Grist? Achos mae Iesu'n dweud wrtho fo, sgofiwch chi'r geiriau, Saul, Saul, pam wyt ti'n merlyd i? Achos wrth i Saul fynd ar ôl pobl Iesu Grist, mae Iesu'n dweud, wyt ti'n mynd ar fo ôl i? A pan da ni'n helpu pobl Iesu Grist, da ni'n helpu Iesu Grist i hun hefyd. Ac mae Iesu Grist yn newid calon Saul. Ac yn ei newid o gymaint nes i fod o'n newid i enw ac yn newid i waith ac yn fodlon mynd dros Iesu Grist i fod yn deud amdano fo wrth bawb lle bynnag y deia fo ar ei traws nhw. Roedd o'n ffrind go iawn i Iesu Grist wedyn. Cynt, roedd o ddim yn hoffi Iesu Grist. Wedyn, roedd o'n ffrind i Iesu Grist. A Iesu sy'n gwneud y newid yna yn ei galon o trwy'r ysbryd glân sydd yn dod i fyw ac yn dod i newid calonau pobl. Ac mae'n bosib mae'n bynnag mor ddrwg yda ni, neu pwy bynnag yda ni, a lle bynnag yda ni wedi bod, neu be bynnag yda ni wedi bod yn ei wneud, mae Iesu yn gallu newid yn calonau ni trwy ysbryd glân a'n gwneud ni yn newydd, yn gwneud ni'n debycach iddo fo. Dyna di'r newid mawr sydd yn digwydd yn bywydau ni. Dyna'r newid sydd wedi digwydd yn y mywyd i wrth i mi ddod i nabod Iesu Grist. Bod ers ysbryd glân ar waith yna fi a bod fi'n caru Iesu Grist wedyn. Dwi jyst eisiau ni edrych ar adnod yn y fan yma. Ac mae'r adnod yma yn dod o un o'r llythyrau yr oedd Paul wedi i sgwennu. Oedd o'n sgwennu at yr bobl oedd yn byw mewn dinas fawr o'r enw Corinth. Ac mae o'n deud wrthyn nhw, pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae o wedi greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd, drychwch, mae'r bywyd newydd wedi cymryd ei le. Drychwch, mae'r bywyd newydd wedi cymryd ei le. Rwan yn yr pecyn yna, mae o'n dangos sawl peth mewn gwirionedd, pethau sydd yn gallu newid fel y mae penebyliad yn gallu newid i fod yn lyffantod sydd yn neidio o gwmpas, fel y mae sianiflewog yn gallu newid i fod yn bili pala neu'n loyn byw hyfryd sydd yn gallu hedfan. Dyna'r newid rhyfeddol sy'n digwydd i'r lindys y pili pala yna wedyn. Fel y mae hedyn, blodyn, yn gallu dod yn blodyn mawr hardd. Ac mae gen i hadau yn y fan yma. Dyn ni'n gallu bita nhw'n hunain neu rhoi nhw i'r adar. Ac mae'r hedyn bach yma, falle bod rhai ohonoch chi wedi plannu hadau bach fel hyn ac wedi gweld nhw'n tyfu yn rhywbeth hollol wahanol. Mae hwn yn ddu ac yn bach ac yn galed hefyd. Yndi, a plisgyn tew yna fo. Ond, o'i roed o'n y ddaear, y mae o'n dechrau tyfu ac y mae o'n tyfu fyny ac yn dod yn blodyn mawr hardd. Yn newid felly. Ac mi welwch chi'r llun yna o'r blodyn haul. A swn i wrth y modd yn gweld lluniau o flodau ydych chi wedi bod yn ei tyfu yn ystod y cyfnod yma pan ydych chi wedi bod adre yn bennaf. Falle bod chi wedi tyfu lot o flodau. Falle bod chi wedi tyfu rhai hadau. Newch chi anfon i lluniau nhw ato ni gael ei dangos nhw ar y grŵp capel neu'r grŵp ysgol Sul hefyd. Olwch chi lun yr blodyn haul yn y fan yna.
Ac mi welwch chi lun y gloi'n byw hardd hefyd sydd wrth ymyl. Dyna'r newid sy'n digwydd iddyn nhw. Newid naturiol, ond mae'r newid mae Iesu'n ei wneud yn calonau ni. Yn newid ysbrydol ac yn newid sydd yn para am byth wrth i ni gael mwynhau i gwmni fo a bod yn fwy tebyg iddo fo. Felly cofiwch am yr person newydd, yr bywyd newydd yna. Yr hen wedi mynd, edrychwch, a mae'r bywyd newydd wedi cymryd ei le. Achos mi gafodd Saul i ddallu hefyd gan y golau mawr yna. Ac mae o'n cael agor i lygaid i fywyd newydd wedi hynny. Ac cyn i ni gloi efo'n can, mae gennym ni gan hefyd yn rhan o'r pecyn ardderchog yma. Mi gawn ni air bach o weddi, a nawn ni ddiolch, fel y mae Saul yn gallu dweud mae'r hen drefn wedi mynd pan yr oedd o yn ddall cynt i'r hyn oedd Iesu Grist yn gallu wneud. Ac mae lygaid o wedi agor, edrychwch, mae'r bywyd newydd wedi cymryd ei le. Mwch ni gael gweddi bach efo'n gilydd, dilo fo'i gilydd. Rwan te, diolch i ti Iesu Grist, dy fod ti'n dal isio siarad efo ni, isio i ni gael bywyd newydd o fod yn ffrindiau hefo chdi. A dyn ni'n diolch i ti bod ti'n barod i faddau ni, gwneud popeth sydd angen i wneud mwyn i ni gael bod yn ffrindiau i chdi am byth. Ni di newid yn calonau ni arglwydd, ni di helpu ni dy garu di, a ni di ddod â ni i dy oleini rhyfeddol di dy hun, mwyn yn gwneud ni yn bobl debyg i chdi dy hun, Iesu, yn garedig, yn llawn cariad, yn llawen ac yn barod i helpu pobl eraill hefyd. Mwyn Iesu Grist. Amen. Wan te, can i gloi yn hamser a cofiwch bod fi eisiau cael gweld y lluniau yna, lluniau o'r pethau dych chi wedi tyfu yn ystod y cyfnod diwethaf yma, a'r newid sydd wedi digwydd i'r hadau bach yna rydych chi wedi ei plannu. Neu os ydych chi'n gallu ffindio llyffantod neu lonod byw yn yr ardd, mi fasa hi'n braf gweld yr rheini hefyd. Ond te, dwch i ni ddarfod efo'r gan yma sydd yn sôn fel y mae yn henwau ni yn gallu newid, a Duw yn cofio'n henwau ni hefyd. Da iawn. Wel, i chi fwynhau'r gan bach yna efo mwtwm bol i fwynhau. Mae o'n nabod ni yn gyfan ac yn gallu newid ni'n llwyr hefyd ac yn cofio pwy ydyn ni. Cofiwch hanes Saul yn newid i fod yn ffrind i Iesu ac yn cael ei enwi yn Paul.
wedi hynny. Gwelch chi wsos nesaf, bydd Nan yn dod â stori i'r bobl fawr, y Neges a'n Dilyn am 10:30 gan Nan. Hwyl fawr i chi am y tro. Ta-ra!